Salam alaikum, c'est Moussa Abdounios sur mon compte Facebook et la chaîne YouTube Moussa Abdounios. C'est la deuxième séance live de la finance d'entreprise. Dans la première séance live, les concepts de base de la finance d'entreprise. La finance d'entreprise et la gestion financière et la politique financière. كان سميات اللي كيكونوا في لي فاكولتي كل فاكولتي كتكون عندها عطيه سميه هذا لو كونتوني بيداغوجيك دو كور نفس الحاجه يعني كيكون في لو كونتوني بيداغوجيك كتكون نفس الحاجه لو كور لو شوا دانفستيسمون اي لو شوا دو فينانسمون دونك كتكون دونك غير السميات كيكونوا مختلفين باش نعرفوا على حسب لي ستوديون اللي كيدخلوا معايا من بليزيور فاكولتي غير السميه اللي كتكون مختلفه في لا فاكولتي سويسي رابط في الجامعه ديال محمد الخامس الرباط كنسميوها لا فينانس دونتربريز مي بيان سور بالنسبه لدوطخ فاكولتي كيسميوها سوا لا جيستيون فينانسيير ولا لا بوليتيك فينانسيير. غادي نحاولوا في هاد لا سيونس دونك بيسكو لي زيكزامون قربوا يعني ما نبقاوش معتمدين في لي زيكزارسيس دو باز ايتترا ولا دي زيكزارسيس دينيسياسيون حنا غادي نخدموا ديريكتومون ان كا ديكزامان اللي كان هذا بالنسبه لا فاكولتي سويسي رابا كان ان اكزامان ديال 2018-2019 دونك غادي نحاولوا نخدموا باش فريمون تكون الخدمه ديالنا افيكاس وتقدروا تخدموا مزيان في الاكزامان ان شاء الله. دونك غادي نحاول في هاد ليكزامان ما غاديش نعطيكم غير كوريجي باسكو الكوريجي ممكن تلقاو كوريجي ولا مي هاد لا سيونس غادي تكون باش نشرح لكم داكشي اللي كنديروا دوك لي زيتاب اللي حنا كنخدموهم في لا فينانس دونتربريز باش اهم حاجه باسكو ما كيتحسش نفس لو كا كيبقى يتبدلوا لي كا كيتبدلوا كيكون عندنا دي بياج لي كالكول كيكون مختلف دونك حنا خصنا نفهموا هاد لو كا ونعرفوا كيفاش نقدروا نجاوبوا على بليزيور كا اللي ممكن يكون عندنا في ليكزامان ديال لا فينانس دونتربريز ولا لا جيستيون فينانسيير. Et bien sûr, les étapes qui connaissent des étapes, choix d'investissement et choix de financement, mais qui connaissent des détails, les scénarios de l'envers, parce que nous faisons les grands cartes bêtement. Donc, ça veut dire qu'il faut faire la séance parce que inciter à l'assass à les étapes qui nous les démarches. Donc, c'est bon, j'espère que c'est lisible l'énoncé. Donc, sinon, on va par la suite partager l'énoncé dans les commentaires. Ou là, les étudiants qui sont déjà dans le groupe WhatsApp, je pense déjà à l'examen. Parce que vous pouvez partager les commentaires. Parce que comme ça, les étudiants qui vont faire l'énoncé, vous pouvez même le commentaire, il faut l'énoncé, il faut le temps de l'entraînement. Sinon, par la suite, on va dire le commentaire. Alors, il faut le temps, maintenant, la société Electra, spécialisée dans la fabrication d'appareils électroniques, envisage d'effectuer des prévisions pour les 7 années à venir en ce qui concerne un projet d'investissement visant à améliorer la situation de la société au sein du marché local. Les dirigeants de cette société vont communiquer les renseignements suivants afin d'apprécier la rentabilité économique de ce projet et de réaliser son montage financier. Bien sûr, il y a un cadre d'une société et un investissement. Un nouveau investissement libéral sur le marché, bien sûr, qui est existant, mais est-ce que de nouveaux projets, parce que je dans la première séance, dans la nécessité de la croissance, on a les entreprises qui sont confrontées par une concurrence acharnée sur le marché, donc bien sûr, l'atmosphère, l'environnement qui est dans la société, qu'est-ce qu'on doit avoir des investissements pour assurer la survie ou une croissance. Et donc, le SPANA qui est un nouveau projet, donc une société déjà existante, pour les pour dire un nouveau projet. Donc là, on doit étudier la rentabilité financière, la faisabilité financière, à travers le choix d'investissement et par la suite le choix de financement. Là, l'émission le financier d'entreprise. Le financier d'entreprise, c'est la première mission le choix d'investissement. Il fait un projet, mais le projet à travers des prévisions financières, parce que les chiffres qui sont là, ce n'est pas des calculs déjà compris à la déjà par la comptabilité, qui ont déjà le calcul, déjà des transactions qui sont là. Ce sont des prévisions futures. يعني كنقولوا العام الجاي إلا درنا هذا البروجي شحال ممكن ناخذوا فيه ديال الفلوس دونك هاد لي فلو كاملين اللي كيكون عندنا ce sont des flux futurs prévus. Donc على حساب دوك لي بريفيزيون باش كناخذوا لو جوجمون ديالنا على لا رونتابيليتي باش نعرفوا لو بروجي est-ce qu'il est rentable ou non à travers à l'aide des critères de choix d'investissement اللي هما la douane, l'IP, le TIR, la loterie et la DRCI. Les gars, nous, quand je fais la durée, le projet, il faut pas que nous allons récupérer le capital net.
Donc c'est bon, je faut d'abord faire des lancers. Alors, quand on a les prévisions d'investissement, généralement, ce sont les prévisions d'investissement. Parce que on a fait les flux, dans la première séance, comme on a les flux, il y a la dépense initiale et les flux, les qui à travers les cash flows, les moyens ressources, les cash flows, les qui générés pendant le projet. Maintenant, pour une définition de la dépense initiale, on va garder les dépenses, l'ensemble des dépenses qui interviennent avant le démarrage du projet. Alors, de base, on a les investissements une dépense initiale. Mais la dépense initiale, la dépense qui est le démarrage du projet. Il y a un autre investissement au cours du projet, au cours de la durée de vie du projet, qui est le calcul et le tableau des flux financiers futurs, les cash flows. Donc voilà, l'investissement, les investissements, soit de matériel, les mobilisations, etc., mais de l'année. Donc les investissements de l'année, l'investissement. Et donc, en 2019, donc la date de réalisation, début d'année, généralement, je trouve la dépense qui est début d'année, en 2019, on a en milliers de dirhams, donc on a 860 000 dirhams, durée d'amortissement on a 20 ans, valeur résiduelle donc on a en fin de 2025, on a 2020, on a 870 000 dirhams, donc on a la durée d'amortissement 10 ans, mais la valeur résiduelle qui s'appelle le double de la VENA. Et en 2021, la valeur de l'investissement va 360 000 parce que en milliers de dirhams, par tout le bel en milliers. Au cas de bel, on a l'arrondissement en milliers, on a le cas faire le cas, on a l'arrondissement en milliers de dirhams. Donc, on a le calcul calme. Et donc, on a affecté le calcul de dirhams, c'est les euros. Parce que en milliers de dirhams, on a des détails à moyenner. La durée d'amortissement est de 6 ans et la valeur résiduelle. Il y a la VNA, on va faire en détail. Puis, en 2021, la valeur de l'investissement 270 000 dirhams, la durée d'amortissement 5 ans, et puis la valeur résiduelle en fin de 2025 est égale à la VNA. Donc, je vous d'abord les informations complémentaires. Tous les investissements seront amortis selon le procédé linéaire. Le procédé linéaire de l'équipe. Mais, quand on a un matériel ou deux, l'équipe avec l'amortissement, avec le procédé dégressif. Et donc, c'est le procédé dégressif. C'est le tableau d'amortissement dégressif. Se trouvant parmi les investissements de 2020, d'une valeur de 350 000 dirhams. Donc, à des jours, les investissements de 2020, le montant de 350 000 dirhams, amorti selon le système dégressif. Les prévisions d'exploitation sont les suivantes, le chiffre d'affaires hors taxe prévisionnel, etc. Donc, là, on a des informations, alors je vous par la suite. Parce que la أول حاجة غادي نخدموا عليها حنا دابا غادي نخدموا على C'est bon, je vous donne des questions. Alors, parce que أول étape اللي نخدموا في l'examen qui est le tableau d'amortissement. Parce que le tableau d'amortissement, on va نخدموا le tableau des flux financiers futurs, il s'agit des dotations aux amortissements. Et donc, il y a un tableau récapitulatif des amortissements qui de l'investissement. Alors, nous rapidement calculer toutes les dotations aux amortissements sur la durée de vie du projet. Récapitulatif. Donc, il y a un tableau récapitulatif qui fait apparaître aussi la VNA. On va figurer la VNA qui est calculée là. Mais à la fin, on va faire le وقت غادي ماشي نحسبوا غير لا فينا نحسبوا حتى لا فالور ريزيدويال نحسبوها في الطابلو باش نربحوا الوقت في ليكزام. دونك سير دابا اول حاجه درنا في البروميير كيسيون هي اننا غادي نخدموا في لا دوزيام كيسيون عندنا نشوفوا لو طابلو دي فلو فينانسيي فيتور. جينيرالمون لي زيتاب كيكونوا بحال هكا انشيني بحال هكا في الاول لي زامورتيسمون ابخي عاد كنديروا طابلو دي فلو فينانسيي فيتور باش كنحسبوا دوك لي كاش فلو. يعني في لا دوزيام كيسيون كنحسبوا لي كاش فلو. دونك لا بروميير كيسيون bien sûr, on a tableau récapitulatif à revoir, mais on a un calcul de l'amortissement dégressif qui est le tableau justificatif. Il y a des étudiants qui ont dit que le justificatif de l'examen. Je me rappelle qu'il y a le tableau récapitulatif. Le معلومات مهمة بزاف باش تدخلوا في l'examen. في l'examen, خصنا نديروا l'amortissement dégressif نديروا لي لو كاب ديال الكتب. عندنا دوك لي زانفيستيسمون اللي كيكونوا امورتي سولون لو بروسيدي لينيير ما كنديروش ان طابلو ديالهم ابار باسكو باين لينيير ما فيهش دي كالكول. دابا كنديروا جوستيفيكاتيف باسكو اصلا
بين البروفيشن في الفابور ريكابيتولاسيون. مي إلا كان عندنا سيرتان ماتيريال اللي كنحتاجوهم ولا بغينا نديرو لهم لو بروسيدي ريغريسيف خصنا نديرو لهم كالكول جوستيفيكاتيف. Et donc, في هذا الكا عندنا un amortissement ديال 2020 اللي خدينا منه 350,000 غادي نبقاو le procédé dégressif. Et donc le procédé dégressif, bien sûr, في الطابور سنعرفوا هاد لي دوني. نشوفوا في la comptabilité générale, mais غادي نعاودوهم، c'est pas grave نقدروا دي كونسيبت نعاودو نخدموهم. En bref. Alors بالنسبة لنا كيكون عندنا هنا لي زاني. بدون بال أنا في لي زاني ما غاديش نبقاو خدامين في لي زاني باسكو هنا عندنا 10 ans. أي عندنا في هاد l'amortissement ديال l'amortissement ديال 2020 عندنا 10 ans، مي حنا ما غنكملوش حتى العام العاشر. ردوا البال ان في هذه الطابلو جوج ديال لامورتيسمون كتبان المعلومات اللي مهمين خصكم تعرفوها. هنا كنحبسوا غير مع لاني اللي سالي لو بروجي، غادي نحبسوا مع لاني اللي سال فيها لو بروجي. حنا عطاونا فينانسي قلنا ديجا لو بروجي غادي يكون 7 ans لا ديوري في لو بروجي. دونك هذا ردوا البال كيفاش اون فا روتونير دوك لي انفورماسيون اللي كيعطيونا اللي هما مهمين. عندنا لا ديوري في عندنا 7 ans لا ديوري في لو بروجي. C'est bon. غادي نحاولوا نخدموا واحد لاكس دو طون باش ما نتلفوش، نخدموا واحد لاكس دو طون باش نعرفوا شحال من عام غادي نخدموا. دونك بيان سور حنا عندنا لاني 2019 puis غادي يكون عندنا لاني 2020 لاني 2021 donc هي 3 ans 2022 2023 2024 et 2025. دونك هنا غادي نحبسوا حنا سالينا l'investissement ديالنا 7 ans. دونك ملي كنحسبوها 1 2 3 4 5 6 7. دونك سي بون بالنسبه لنا دابا عندنا 7 ans. يعني في هاد لي كالكول ديالنا كاملين غادي نحبسوا في 2025 باش بلا ما نزيدو علينا الكالكول. اصلا راه عندنا ما نديرو بيه ما خاصناش نديرو، خصنا نحبسوا في 2025. اي دونك هنا بالنسبه لنا لامورتيسمون بيان سور هنا عندنا سور 10 ans سور 10 ans مي هنا غادي نحبسوا في 2025 وغادي نبداو العام اللي هنا درنا به l'investissement اللي هو 2020. Et donc la base imposable, la base imposable, il y a la valeur d'origine, le calcul, donc 350 000. D'abord, on a fait le mode dégressif, كنتبعوا هاد القواعد، كنتبعوا هاد لي زيتاب. في لو بروسيدي ديغريسيف شنو كنديرو؟ كنمشيو نحسبوا لوطو لينيير وكنمشيو نحسبوا لوطو ديغريسيف. الوغ طول بال في لوطو لينيير غادي نمشيو نحسبوه باش نحسبوا لوطو ديغريسيف. ولوطو ديغريسيف ما يبقاش يتبدل، مي لوطو لينيير في هاد الكا غادي يبقى يتبدل. ما تخلطوش ما بين لو بروسيدي لينيير ولوطو لينيير. عندنا لوطو لينيير هو بوحدو ولو بروسيدي لينيير هذه الطريقه باش نحسبوا لينيير بوحدو كيكون كونستون كيبقى نفس الحاجه ما كتبدلش. اما هنا في لو بروسيدي ديغريسيف ما محتاجين نحسبوا واحد لوطو لينيير اللي غنبقى شاك فوا نعاود نحسبوا من جديد. سي بون. دونك عندنا لوطو لينيير في هذا الكا عندنا 1 sur 10. دونك الا بغينا نحسبوا عندنا 1 sur 10 باسكو عندنا لا ديوري هي 10 ans. Parce que nous avons 1 sur 1, donc 1 sur 10, mais on va le coefficient dégressif. Le coefficient dégressif, avec un petit rappel, mais l'équipe a 3 et 4 ans, je le coefficient dégressif. Coefficient dégressif. Mais l'équipe a 3, il y a bien 3 ou là 4 ans, qu'on a le coefficient dégressif 1,5. Il a 25 et 6 ans, qu'on a 2, donc le coefficient dégressif 3. Il a 27 périodes strictement à 6. Et les 6, on a fait 2, donc le 2. Il a 15, 7, 8, etc. Bref, on a des 3. Avec le coefficient dégressif 3. Donc, on a un petit rappel. Il y a le coefficient dégressif. Donc, il a 3 ans, il a la durée d'amortissement 3 et 4 ans, 1,5. Il a entre 5 et 6, 2 fois 2. Sinon, il a supérieur strictement à 6, 3. Donc, on a 2 balles à des informations. Alors, d'abord, l'autodégressif, donc l'autolinéaire, on a 1 sur 10. Il va nous dire fois le coefficient numéro 3. Donc, c'est 30%. Et 1 sur 10 fois 3, il y a 3 sur 10, il y a 30%. Et donc, بالنسبة لنا on a 30% ou la 1 sur ou la 3 sur 10. اللي بغينا نخدمو soit pourcentage ou la fraction. Et donc, بالنسبة لنا 1 sur 10 ou là on a 30%. Soit on a 3 sur 10, soit il y a 30%. Donc, de base, on a l'autodégressif. يعني نخدموا بهذا الديماج اللي حنا خدامين به. غنمشيو نحسبوا لوطو لينيير نحسبوا لوطو ديغريسيف ونحطوا نفس لوطو كيبقى عندنا نفس لوطو ديغريسيف. سي بون عندنا نفس لوطو ديغريسيف مي هنا لوطو لينيير غادي يبقى كيتبدل كل عام غادي نعاود الكالكول
انوفو دونك بالنسبه لنا في العام الاول كان باقي عندنا 10 سنين ديال لامورتيزمون اي دونك بالنسبه لنا غادي ناخذوا 1 sur 10 مي هنا ملي وصلنا ل 2021 عطات عندنا غير 9 ديال لامورتيزمون اي دونك 1 sur 9 هنا عندنا 1 sur 8 1 sur 7 1 sur 6 هنا عندنا 1 sur 5 اي دونك نبقاو غاديين كنقصوا على حساب شحال وقع لنا مع في لامورتيزمون ديالنا سي بون دابا عندنا لو تو روتوني لو تو روتوني هو باش كنخدمو في هذا البروسيدي ديغريسيف اي دونك شنو كنديرو كنمشيو ناخذو لو تو تبعوا هاد لي زيتاب مزيان لو تو روتوني هو كناخذو لو تو الكبير دونك اكبر واحد فيهم كامل هو اللي كناخذو هنا في هاد لو كا غادي نلقاو ان توجور الكبير هو 30% ولكن كنتبعو شنو لو تو اللي غادي يكون عندنا كبير فيهم دونك 30% 30% et 30%. C'est bon? Donc maintenant, le taux retenu, parce que l'équation 1 sur 5 est 20%, donc elle devient carrée. Maintenant, par coïncidence, pour la marche qui est maintenant, qui est maintenant à l'autre, quand vous avez le taux linéaire, qui est le taux digressif. Mais هذا le cas, قينا كلهم بالنسبة لهذا les années اللي كنا غنحسبوا فيهم l'amortissement, قينا le taux digressif وقينا le taux linéaire. Et donc, قينا le taux retenu هو 30%. هذا لا غير. شنو كنديروا دابا؟ ملي كنوصلوا للطو روتوني شوفوا هذا الشيء ما وقعنا ما نديروه دابا وصلنا للطو روتوني دابا ما وقعنا ما نديروه هذا الشيء اللي عندنا طو لينيير طو ديغريسيف درناه غير باش نحسبوا للطو روتوني في البروسيدي ديغريسيف ملي كنسالي منه صافي عندنا للطو روتوني ما كنساوهاش دونك ما عندنا نديرو به دابا اي دونك شنو دابا نخدموا عادي لامورتيسمون نورمال غناخذوا 350000 فوا 30% pour l'amortissement pour la paiement etc. Donc calculatrice je peux c'est bon. Alors maintenant, 350 000, je en parallèle, 350 000 fois 30%, voilà, j'avais là 105 000, 105 000, donc à l'idée de la veille, toujours pour la veille, il y a la base d'origine des l'amortissement. Donc il y a 245 000. Donc là, on va faire le cas les prêts de l'amortissement par la suite, il y a 245 000. Donc il y a la liste maintenant, la base imposable, il y a la liste suivante. Donc déjà, nous la comptabilité, mais c'est assez basique. Donc à Tchèque, c'est 245 000 fois 30%. Donc et là, 73 500. 73 500. On va dire que 9 par 20 donc vous avez un montant, moins l'amortissement, 171 500, 171 500, j'ai une fois 30%, 51 450, j'ai un montant moins l'amortissement. Voilà. 120 000, 50, 120 000, 50, 120 000, 50, fois 30%, voilà, fois 30%, 36 000, 15, 36 000, 15, maintenant il y a deux montants, 120 000, 50 moins 36 000, 15, 84 000, 35, 84 000, 35, fois 30% actuellement, et ainsi de suite. 25 000, 200, 210. 25 210. Quand nous allons dire l'arrondissement, on a une remarque à l'arrondissement. Mais généralement, il y a une remarque qui dit l'arrondissement à la valeur la plus proche. De l'information que il y a l'information à l'arrondissement qui dit l'arrondissement à la valeur la plus proche. Sinon, qui est là, il y a un financier qui est là, soit qui a l'arrondissement à la valeur la plus proche, ou l'arrondissement à la valeur supérieure, ou l'arrondissement à la valeur inférieure. Il est l'arrondissement à la valeur la plus proche. Je ne t'ai dit, il est un seul facile à juge.
كنرجع لصفر يعني لا فالور انفيريور اللي قريبه ليها اذا كان 0.8 كنطلع لا فالور اللي سيبيريور يعني اللي هي 1 مثلا اذا كان لارونتيسمون على فالور سيبيريور توجور كنطلع لا فالور الكبيره كان 0.3 غنطلعوا الواحد كان 0.01 غنطلعوا الواحد باسكو درنا لارونتيسمون على فالور سيبيريور اذا كان لارونتيسمون على فالور انفيريور دونك واخا يكون عندنا حتى 0.9 غنرجعوا لزيرو نرجعوا لا فالور انفيريور دونك على حساب شنو درنا في لينونسي دونك نكملوا دابا 58 824 fois 30%, 17 647. Bien sûr, on va appliquer l'arrondissement, et faites le calcul. 41 176 pour 177 et l'arrondissement à la valeur la plus proche. Donc c'est bon, d'abord que maintenant l'amortissement dégressif. Donc maintenant, le tableau d'amortissement dégressif, voici le montant des amortissements. Et le matériel, la valeur d'origine est 350 000 dirhams. Maintenant, on a un amortissement. On a l'amortissement, on a la VNA en 2025. Quelles sont maintenant la VNA et quelles sont la fin de la durée de vie de projet. Parce qu'un jour, le tableau des flux financiers futurs, parce qu'il y a la valeur résiduelle. Et donc, un mois, on va faire un an 20 ans. Donc, si on est que le cadre des amortissements des c'est bon. D'abord, je fais le tableau récapitulatif des amortissements. Le tableau récapitulatif des amortissements. Maintenant, l'investissement de 2019. L'investissement de 2019, on a oublié dans les zéros. Je veux que quelqu'un vous donne le récapitulatif des amortissements. D'abord, on trouve une camion. Ou la partie où on va acheter le bilan de l'eau. Maintenant, la partie dégressive de 2020. Alors, l'investissement de 2020, on a dégressif. Je veux que vous fassiez. Parce que vous savez qu'il faut faire le tableau. Il faut faire le tableau. Dis-moi que les années, les investissements, les investissements. L'investissement de 2019, l'investissement de 2020, on dit que nous après l'investissement A, l'investissement B, ou le matériel de tirage, le matériel de transport. Donc, ça se met si on reste les années, l'investissement de 2019, de 2020, etc. Là, on a la valeur d'origine. Donc, à où on a la valeur d'origine, puis le taux appliqué, le taux linéaire, le taux dégressif. On a les années, فشنو اللي مهمين دابا حتى لي زوتيون اللي كيكون عندنا فيهم دي بروبليم هما هاد لي زانفورماسيون بالنسبه لنا شنو كناخذوا يعني ماشي ناخذوا داكشي بعدو هنا كناخذوا لا دوري في دو بروجي دونك لي زاني اللي غنخدموا بهم هنا هما لا دوري في دو بروجي لو بروجي بدا في 2019 وغادي يسالي في 2025 et donc 2019 حتى 2025 ومراحل غادي نديروا لا فيغا ودول بان ان هادو كنزيدهم معنا مع لي زيتيون اللي كنخدم معاهم كنزيد نديرهم معاهم باش بلا ما نوصلوا حتى الطابلو ديال الفينانسي فيتور عاد نعاود نرجعوا باش نحسبوا لا فالور ريزيدوال نات كنقولوا صافي خدمنا بالطابلو والله ما كنخدموهاش معاها باش كنتسناو كنكونوا ديجا خدمنا لا فالور ريزيدوال نات وكتلقاو موجوده كنروحوا حتى للوقت دونك l'investissement de 2019 عندنا 860 000 l'auto appliqué à l'auto linéaire donc هذا بالنسبه لنا l'auto linéaire parce que قلنا كلشي linéaire من غير 2020 فيه غير واحد ب 350 000 وفيه لو ريست غادي يبقى لينيير هو اللي فيه ديغريسيف اما لو ريست كله لينيير هذا لينيير داير لنا في ديمونسيون دونك لو تو ابليكي دونك هنا لينيير وعندنا لينيير شحال لو نومبر d'amortissement هو 20 ans donc 1 sur 20 1 sur 1 هو لو تو d'amortissement linéaire donc 1 sur 20 donc on va faire le calcul 1 sur 20 donc on a 860 000 divisé par 20 fois 1 sur 20 divisé par 20 وغيكون عندنا لينيير كيكون ديما نفس لو نومبر دونك عندنا 400 ولا 43 000 وكتبقى عندنا 43 000 43 000
في هاد لي زاني دونك شحال شقينا دونك غادي ناخدو نرابعنا هي لا valeur d'origine moins le cumul des amortissements et donc 860 000 moins les montants كاملين اللي حنا في هاد لي زاني شقينا 559 000 559 000 c'est bon donc حنا درنا دابا l'amortissement الاول ديال l'investissement 2019 اللي هو لينيير كيكون ساهل سي بون دابا نشوفو l'investissement ديال 2020 غادي ناخدو لينيير دابا الا كان ديجا عندنا هنا ديغريسيف عندنا 350 000 وحنا هادو بجوج كانت لا فالور ديالو شحال عطاونا في لينونسي 870 000 et donc عندنا 870 000 حنا خصنا نعرفو لو مونطون لا فالور دوريجين ديال الماتيريال ولا ليموبيليزاسيون اللي غنديرو ليها l'amortissement linéaire. Donc on a de 870 000 moins 350 000. Voilà, donc j'avais là 50 ou la 520 000. 520 000. Donc voilà, à droite linéaire. Donc le taux appliqué sur 10 ans. Donc il y a 1 sur 2. 1 sur 10 pardon. 1 sur 10 pardon. Donc il y a 52 000. دول بالك الحاجه اللي هي مهمه هنا في طابلو ريكابيتولاتيف دي زانفستيسمون اللي بصح هاد لي زيرو كيديرهم لي زيتيديون بزاف دول بالك هنا هاد الانفستيسمون حنا خدينا حتى 2020 هذا علاش خدينا حنا من 2019 باسكو اصلا الانفستيسمون درناه في 2019 يعني شرينا الماتيريال في الديبي عطاتنا كيعطيونا لا دات ديال الديبي شرينا الانفستيسمون في الديبي 2019 اي دونك غادوز اون اني دول بالك ان الانفستيسمون مرتبط بين بيريود باسكو الا قالنا واحد المرات اللي كان يكون شويه صعب في ليزامون ولا المرات كيديروا لنا دي بياج كيقولنا واحد الماتيريال شريناه في لافان دو 2019 كيجيو لي ستوديون كيديروا لامورتيسمون ديالو في 2019 سي فو باسكو الا خدينا الماتيريال حتى لافان ديال 2019 ما عندنا الحق نحسبوا عليه لامورتيسمون حتى لافان ديال 2020 باسكو حنا ما يمكنش لامورتيسمون نشاط ليتيليزاسيون عنده لوجيك من غير لوجيك جوريديك عنده لوجيك ايكونوميك اننا استعملنا داك الماتيريال ووقعت فيه عندي ديبريسياسيون ما يمكنش انا اليوم شريته في 31 12 شريت الماتيريال ونحسب عليه في لا ميم جورني نحسب عليه لامورتيسمون ديال لا ديبريسياسيون لا ديبريسياسيون شكون عندنا داز في ماني عاد عندي الحق نحسب لا ديبريسياسيون يعني في لا كونطابيليتي حتى يعني دابخي لا لوجيك ايكونوميك باسكو هنا سا سوي لوجيك ايكونوميك ديال ليتيليزاسيون لامورتيسمون هو ليتيليزاسيون تكون داز في بيريود مي في هذا الكاع هنا كاملين لا دات اللي هي ديبيو داني دونك هادو كاملين هما ديبيو داني خدينا في الديبيو ديال 2019 يعني في جونفي دونك حنا حققت لي زانفستيسمون يعني كنحسبوهم في لا فان داني دونك هنا ملي كنقولو 2019 هادي لا فان داني دونك هنا كيكون عندنا في لا فان داني هادو كاملين لي فان داني يعني كيكون عندنا في لامورتيسمون دونك هادي لوجيك حنا خدينا في الديبيو ديال 2019 وغنديرو ليه هذا لامورتيسمون في لا فان داني دونك داز جوج موا باش نقدر عندي الحق ندير ليه لامورتيسمون مي دابا الانفستيسمون اللي خديتو في الديبي ديال 2020 ما يمكنش نحسب عليه الانفستيسمون هذا غير كنساوي غير مع الكالكول انا بيان سور حنا عارفين لوجيكمون بالنسبه لنا الانفستيسمون ديال 2020 خصو يدار حتى 2020 دونك خصنا نردو غير في الكالكول دونك هنا في الكالكول شنو غادي نديرو خدينا حتى 2020 حنا ما غنديرو حتى حاجه غنبداو لارونتيسمون حتى لافان ديال 2020 اي دونك عندنا 52000 D'abord, on va faire un de montant. Voilà, donc un de montant pour moi qui est le plus amortissement. Maintenant, donc on a 50 000. Donc déjà maintenant 208 000. Donc la vraie les plateformes de matériel il y a 208 000. D'abord je vous dégressif donc d'abord allez dans la calcul كامل باش ناخذ les calculs dégressifs donc appliquer le tableau récapitulatif donc on a directement parce que déjà calculé donc on a l'amortissement هذا الشيء اللي لينيير باسكو ساهل وحنا اللي شاف الطابلو ديال الديغريسيون خصنا نديرو لي طابلو ونديرو الجوستيفيكاتيف ديالو
Et donc, on a mis ça en 2020, donc elle a dégraissé, donc elle a déjà donné les montants 105 000. La deuxième année, on a 73 500, puis elle a 51 450, après 36 015, puis 25 210, et enfin 17 647. Et donc la V, là, elle a calculé le tableau, il y a 41 177. C'est bon, donc d'abord, on a le tableau dégressif. L'investissement de 2021. Donc l'investissement de 2021, linéaire, bien sûr, la valeur d'origine des H4, 2021. Donc la valeur d'origine, 360 000, parce qu'on a en milliers de livres. 360 000, linéaire, le taux, la ça va durer d'amortissement 6 ans, donc 1 sur 6, et donc on a un investissement de l'achat dès le 2021, donc on est proche dans l'amortissement 2019, on est proche 2020, et donc l'amortissement c'est 2021, on va aider l'investissement parce qu'on a la fin des piquants, et donc on a linéaire, donc on dit 300. Le montant de la valeur d'origine, 360 000 fois 1 sur 6. Voilà, 60 000. 60 000. 60 000. On va dire que 60 000 maintenant, fois 20 ans. Donc, fois 20 ans, maintenant, 60 000 et là, 360 000 moins, tel que les amortissements, les canaux des ans. D'abord, quand on a fait l'investissement de 2022, l'investissement de 2022, la valeur d'origine 270 000, linéaire, l'amortissement sur 5 ans, donc 1 sur 5. Mais l'amortissement est d'acheteur 2022 parce que l'investissement de l'acheteur 2022. Donc, dans l'acheteur 2022, l'amortissement 1 sur 5. Donc 54 000. 54 000. 54 000. 54 000. Donc, pas 54 000 maintenant, mais il y a maintenant 54. C'est bon? Donc, c'est à dire d'abord faire les amortissements câblés. Je pense que c'est d'abord quand le cube, le total des amortissements. Total des amortissements, quand je trouve que dans l'amortissement, la dotation à l'amortissement de 2019, on dit le cube, on a 43 000, on a un total ديال هذا كامل باش نحسبوا التوتال ديالهم ainsi de suite. C'est bon, نحسبوا. Donc هنا c'est bon, donc 2019, on a rien de montant, 43 000. On a des au total, 43 000 plus 52 000. Plus 52 000 plus 10 500. 10 500. Non, 100 000. Non, 105 000. Non, 105 000. 105 000. Donc il y a 200 000. Donc total, il y a 200 000. Après, l'année 2021, on a 43 000 plus 52 000 plus 73 500 plus 60 000. 60 000, ça fait là, il y a 228 500. 228 500. 2022, 43 000 plus 52 000 plus 51 450. Plus 51 450 plus 60 000
206 450. L'année 2023, 43 000. On peut donc explorer le total. Donc, il y a les années carrées, 43 000, plus 52 000, plus 36 000, 15, 36 015, plus 60 000, 60 000, plus 40, ou 54 000, 54 000, total, et 245 000, 15. 245 015. Donc, je calcule. Voilà, donc 43 000 plus 52 000 plus 2023, 2024, 25 210, 25 210, oui. 25 210 plus 60 000 plus 54 000. Voilà. L'examen, parce que vous savez. Je fais l'examen parce que l'équipe quand je fais la contrainte de temps, sauf que je pense à la vie des défendus qui fait des conditions de coronavirus par exemple, avec les prochaines conditions de ça, parce qu'on est comme maximum ça à la vie qui me guérit ça va. Donc vraiment parce que je fais bon. باش تهضر الوقت في الفينانس انتربريز هو انكم اللي كتعاودوا تخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس باسكو الان كنسيب انكم تخدموا بزاف بلا تكونوا خدمتوا بزاف ديال لي زيكزارسيس قبل من ليكزامان. فوالا donc 2025, donc 43 000 plus 52 000, 17 674, pour le 17 647, plus 60 000, plus 60 000 plus 40, donc 54 000. Donc il y a 226 647. Donc d'abord, le Hachika, on a une table récapitulative des amortissements. Bâche crédement, les notations, on a bien le tableau des flux financiers futurs. Le tableau rédigé par la suite. Hachika, le calcul des mains des dotations. Donc on a fait et donc demain, on a fait les dotations, les bien le tableau des flux financiers futurs. حاجه اخرى اننا نحتاج ان نحسبوا لا فالور ريزيدويال نت باش هي باش عندنا طابلو دي فلو فينانسي فيتور شنو غادي نديرو سواء كنحسبوا واحد لا فالور ريزيدويال نت على حسب لا ديفيرونس ديال كل وحده ولا كنجمعوا الطوطال بحال عندنا لي دو ميثود سون جوست نقدروا حنا باش نسهلوا علينا باسكو العمر كيعطيونا بزاف شنو غنديرو غنجمعوا الطوطال ديال لا فينا والطوطال ديال لا فالور ريزيدويال بغيتو نديرو لا كومباريزون نحسبوا لا فالور ريزيدويال نت غنعطيكم ولكن عندنا دي كات فيغور على حسب واش لا فالور ريزيدويال كبر ولا la veine est libre. Et donc la somme de la somme de veine 208 000 plus 41 000 177 plus 60 000 plus 54 000. Donc il y a 900. 922 177. Donc il y a maintenant il y a des immobilisations, il y a des investissements calmes. D'abord, je vois la valeur résiduelle brute. La valeur résiduelle brute, donc il y a quand même assimilé le prix de cession. La valeur résiduelle brute, il a pris le matériel, l'immobilisation ديالنا شحال غادي تكون ساويه في المارشي. Et donc حنا كنديرو لا كومباريزون لا فالور كونطابل يعني جوريديكمون بارلون عندنا اون فالور كونطابل هي لا فينا. عندنا الحق اننا نحل القيمه ديال ذاك الماتيريال هي لا فينا. دونك حنا لا فيسكاليتي كتدخل معنا بشحال ممكن نبيعو. الا كنا غنبيعو باغ اكزومبل بلو بريسيسيون غنبيعو بكثر. حنا واحد الماتيريال في لا فينا كونطابلمون بارلون راه حنا القيمه ديال ديك الموبيليزاسيون هي 100 000 درهم. الا كنا غنبيعو ب 120 000 درهم كتدخل معنا ليطا على اساس ان راه عندنا اون بلي فالور عندنا اون فالور اجوتي اننا ربحنا. دونك الا كان عندنا 120 000 باش بعناه كتعتبرنا ليطا اننا ربحنا فيه 20 000 درهم. دونك هذيك 20 000 درهم خصها تكون امبوزابل خصنا نخلصوا عليها لامبو. دونك اون دوا باي لامبو في هذيك لا فالور اجوتي ولا لا بلو فالور اللي كانت عندنا.
سينو إلا كانت عندنا موان فالو كنحسبوها كنعتبروها اون بيرت اللي كتكون ديديكتيبل باغ لا سويت في لا فيسكاليتي باسكو كنعتبرو ديك لا بيرت كنعتبروها في لي شارج باسكو خصنا واحد الحاجه كنعتبروها في لي شارج اي دونك كنولي حنا كنربحو كيكون عندنا واحد ليكونومي دامبو سور لياس حتى هو كنحسبو دونك حنا باش نعرفو اول حاجه خصنا نعرفو واش عندنا بلو فالو ولا مون فالو يعني واش ربحنا ملي بعنا اللي كان كيكون اسيميلي لا فالور ديال البرود يعني بحال ربحنا واش ربحنا ولا خصنا باش نعرفو الطريقه اللي غادي نخدمو بها انا نعطيكم طرق بجوج اللي كنخدمو بها اي دونك لا فالور ديال البرود هذا نفس لا فالور دونك بالنسبه لنا نفس لا فالور باسكو قالنا كتساوي لا فالور ديال البرود كتساوي لا فينا دونك بعدا نفس الثمن اللي عندنا في لا فينا دونك هذا نفس الحاجه هذه جايه نفس الحاجه مي هنا ديال 2020 عندنا فوا 2 اي دونك ديال 2020 عندنا لا فالور ريزيدوال اون فان دو 2025 لي زانفستيسمون ديال 2020 عندنا 2 فوا لا فينا اي دونك هاي لا فينا غنبيعوها بالدوبل ديال لا فينا ديالنا باش بقينا 416 000 سي بون هنا عطيني نفس الحاجه باسكو هذا ديكريسيت ديال الانفستيسمون ديال 2020 اللي كتبقى عليه 2 فوا لا فينا دونك غادي ناخذو 41000 لا 41177 fois 2 fois 2 donc 800 la 82 354 c'est bon هذوما parce que فيهم le double هذوما اللي خدينانا parce que فيهم le double de la veine sinon à part avec le double عندنا شحال عندنا كيساوي la veine يعني la valeur résiduelle كتساوي la veine هذا la valeur résiduelle كتساوي la veine هنا 600000 هنا 45000 حتى الاخر انفستيسمون حتى هو كيساوي لا فينا صافي دونك كنتبعوا داكشي اللي كيديروا لنا في لونس دابا الطريقه اللي قلنا ممكن واحد الطريقه شنو غادي نديرو هنا نحطوا لا فالور ريزيدوال باسكو الا كانت كتساوي لا فالور ريزيدوال بروت مع لا فينا كنديروا هذيك هي لا فالور ريزيدوال نت دامبو باسكو هنا نت هي انا حيدنا فيها دامبو هنا بعدا داكشي باش اصلا عندنا لا فينا باش عندنا لا فالور كونطابل دونك ما كندير حتى حاجه انا كنحط نفس لو مون سي بون مي هنا بالنسبه لينا الا كان عندنا ان ديفيرونس هنا كنرد البال خصني نخلص لامبو دونك في هذا الكا خصني نمشي نخلص لامبو ما غاديش نحط لو مونطون اللي هو 460 خاصني نقص عليه نقص منه لامبو اي دونك شنو غنديرو هنا باش بلا ما نبقاو نحطو كل وحده غنجمعو الطوطال ديالهم وعاد نحسبو ديك ليكونومي دياس ولا نحسبو لا فالور ريزيدوال نت باسكو حنا في الطابلو اللي جاي محتاجينش نحسبو لا فالور ريزيدوال نت ديال كل عمل ديال كل انفستيسمون ولا ديال كل ايموبيليزاسيون حنا بغينا الطوطال اي دونك اللهم نحسبو الطوطال باش نربحو حتى الوقت انا ما بغيتش نزرب على هذا الشيء بزاف باش نكونوا خدمنا كل حاجه مزيان باش نشرحوها وتعرفوا لا ديمارش كيفاش تخدموا في كل حاجه وسيرتو لي بتي ديتاي اللي هما مهمين اللي كيكون انيوري بار لي ستوديون اللي كيقدروا يديروا فيهم ديفو في ليكزام باسكو هادشي كامل اونشيني الكالكول كامل اونشيني الا غلطنا في شي حاجه دونك سا اونتاج داكشي كامل اللي غيجي بار سويت الكالكول كامل ديال ليزارتيس غيكون فيه بروبليم من غير ان لو شوا دانفستيسمون كيكون ابار ولا شوا فينانسمون ممكن مثلا الا درتو شي حاجه في لو شوا دانفستيسمون ما كيأثرش على le choix de financement, surtout avec le choix des l'emprunt ou des tableaux d'amortissement ou de remboursement d'emprunt, qui est un من غير العلاقه ابري فينانسمون اللي كنرجعوا كيبقى عندنا علاقه بهادشي اللي خدمنا دونك خصكم تردوا غير ولا مزيان باش نتغلطوا في شي حاجه هادشي اللي كنحسب دونك هنا عندنا 1 مليون 171 1 مليون 171 350 دونك دابا عندنا لا فالور ريزيدوال بروت دابا غادي نقارنوا شوف غنعطيكم انا كيفاش نخدموا فيهم بجوج باسكو هادو هما لي بياج ولا اللي كيكونوا شويه لي ديتاي خصنا نعرفوهم مزيان في ليكزام اللي كيكون فيهم مشكل الوغ بالنسبه لينا سوا كيكون عندنا لا فالور ريزيدوال بروت الا كانت تكبر من لا فينا هنا شنو عندنا دونك عندنا بلي فالور يعني بعدا حساب عندنا بلي فالور شنو كنخدموا دابا في البلي فالور لا فالور ريزيدوال كيفاش كنحسبوها كناخذوا هي لا فالور ريزيدوال نت هي لا فالور ريزيدوال بروت وملي كنقصوا داك لامبو على لا بلي فالور كنديروا موان يردوا البال دابا لي فوق اللي كيداروا سي كو ملي كيقولوا بلي فالور كيمشي بالهم مع بلوس بلي فالور كيديروا دونك راه خصنا نزيدوا لا
بلي فالو راه عندنا واحد الربح ولكن خصنا نقصوا لامبو ديالو خصنا نديرو موان في لا فورمول عقلوا راه بلي فالو في لا فورمول كنديرو موان فالو كنديرو بلوس في لا فورمول عقلوا عليها مزيان دونك بالنسبه لنا لا فالور ريزيدوال بروت موان داك لامبو اللي كنديرو على لا بلي فالو فوا لامبو اللي عندنا هنا سواء الا كان عطانا فينونسي كنخدمو بيس سينو ما عطاناش كناخدو باراديس كنخدمو 30% et donc l'impôt fois le taux d'impôt donc la plus-value fois le taux d'impôt. Sinon, il y a un autre cas, il y a un valeur résiduelle brute inférieure à la VNA, on a maintenant perte, elle est moins value. Elle est moins value parce qu'on a une économie d'IS. Un grade d'impôt, quand on a l'impôt, et donc les cas pour l'impôt, on a le plus. Donc on a maintenant il y a la valeur résiduelle brute plus donc la valeur résiduelle nette, qu'est-ce que ça veut la valeur résiduelle brute plus la moins value. 30%. Donc, je dois aller pour une deuxième, parce que mon père. Faire le cas bien là, les valeurs, parce que la valeur résiduelle brute, la valeur résiduelle nette. Et donc, je vais en dire, pour la valeur résiduelle nette, il y a la valeur résiduelle brute, il y a 1 171 354, moins, on a la plus-value, il y a la plus-value, il y a 1 million. 1 171 354 moins la VNA il y a 922 177 fois 30%. On va dire 3. Voilà. Donc, regardez, à partir de il y a 74 753 avec l'arrondissement. Voilà, donc la valeur résiduelle nette, on se voit chiffrer à 1 million 76 600. Donc 1 million 76 601. Donc, elle dire la valeur résiduelle nette, la valeur résiduelle nette, il y a 1 million 96 601. Donc, la valeur résiduelle nette, elle est le tableau. C'est bon? Donc, chaque tableau récapitulatif des amortissements, mais on a les amortissements et par la suite le tableau des flux financiers futurs. Donc, on va parler de maintenant, et ce qu'on va l'enchaînement. Tableau qui est dégressif parce qu'il y a quelques immobilisations qui sont amorties selon le mode dégressif, un calcul justificatif. Puis, un tableau récapitulatif des amortissements. L'objectif est qu'on a des conséquences, des petits détails électriques, on va se donner le bon bien. باش في الاخر نشوفوا الطوطال ديال لي زامورتيسمون اللي غيكون كل عام اللي غيكون ابليكي غيكون غندخلو في لو طابلو دي فلو فينانسيي فيتور دونك من هادشي كامل اللي غادي ناخذو لو مونطون دي زامورتيسمون وغادي ناخذو لا فالور ريزيدوال نت. دونك انا كيف قلت لكم نحاول ما نعطيكمش غير يكوريجي دونك جانسيست باش انا نخدمو كل حاجه مزيان ونشوفوا دوك لي ديتاي اللي هما مهمين في ليكزام باسكو الا بديتو الباغي مع لي ديتاي راه ممكن تخدموا ان كا ولا دو كا تقدروا تمشيو دوزو ليكزام وما يكونش عندكم بروبليم. دونك فوالا دابا سالينا هاد لا بروميير كيسيون اللي فيها l'enregistrement des risques في طابلو récapitulatif des amortissements. Donc ان شاء الله غادي نكملوا بالضبط في لا بروشين سيونس دونك لا troisième séance live. Donc ان شاء الله باش نخدموا le tableau des flux financiers futurs نخدموا les choix le choix d'investissement à travers les critères, les normes, les RCA, etc. Bon, Inch'Allah. Donc, il y a des questions qui ont été faites. Je pense déjà bien sinon, on va dire sous forme de commentaires, parce que vous avez l'immense ou elle déjà fait. Et voilà, donc pour la prochaine séance, on va le choix d'investissement de ce et par la suite, le choix de financement, mais Inch'Allah, fin de la semaine, parce que les examens. Donc, il y a des questions, je vous dirai dans les commentaires, ou à la donc à la prochaine séance, Inch'Allah.